Dear friends, I am Claude Boucher, originally from Canada. I have spent my last 45 years in Malawi in documenting the great dance of the Chewa, which was made World Heritage in 2005 by UNESCO and is now protected by the heritage, the Chewa Heritage of Malawi. My publication is called When Animals Sing and Spirit Does. It is published in Oxford in 2012. This presentation on the film is meant to give you the experience of what Gule Wamkulu feels like. The film starts by stating the occasions to which Gule Wamkulu is being performed. Formerly, it used to be part of rain ritual, but presently it is part of boys and girls initiations, chieftainship and eldership ritual, spirit possession, funeral, shaving and commemoration ceremonies, the destruction of the house of the deceased, above all, the erection of the tombstone after a few years after the death of the person. The main festival is celebrated through Dambule, the commemoration of all the dead. Recently, various festivals have been introduced, and that is Kizangala, which are done at institutional level and also at village level. Gule is also being part of political and health rallies. All of these are classified under the title of Gule Wamkulu and Kasiya Maliro, the mother of all the Gule characters. They are classified from A to Z on the movie. I hope you enjoyed this movie as much as I did in putting these images together. I wish you the same passion in viewing it as I had in selecting these scenes. They truly witness to the richness and to the immense variety found in the Chewa culture. Agangombe! Kwambiri tikuti mwina kulodzerako. Munenerera monga mukutemuja ngeno awe nachiondera. Nasibambo. Zikomo. Tabwera kuno kumanda kwathu kuno malingana nchikumbutso mmene timachitira kuti nthawi iliyonse ikakwana dzinja ngati lino timabwera kudzalambula kumanda kuno kukumbukira mizimu. Pepa. Kukumbukira mizimu. Church, malo onse amene akuchitidwa sikelo zotsika imene tikuyendetsera kuno kuno nde malo mwa antibiotic. Akathandizidwa chipatala ena makamwa mankhwala achiblaki apo amilambeyo mizu ya milambe sinathandize, koma apo kukamwa mankhwala paja zakathandiza. Kodi akathandiza ndali salangiza omwayi amene akupangitsa chiluku. Panono ana anu tikupempheranso kuti Kamalero kulishapo. Thank Uko musakhale pakati. Apo musempana. Pakhale mpata. Apa musachingenso kaya. Thank you. Bantu tiswera maolo kezanso iya pano ndiwa pano ndi matoto omwe tidzamwenso. Thank you. Seke. Hey! The detailed teaching given by the different characters is to be found in my book, When Animals Sing and Spirit Dance, and on the website at kasiyamaliro.org. My friends, Gulewamkulu is truly the storehouse of the Chewa culture. Its heart is focused on the teaching of the Mwambo.